Pamiarsa, indik perpanjangan izin tinggal warga negara asing WNA salami pamargi KTT G20 ring Bali kantun kaayahin oleh Direktorat Jenderal Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia Kemenkumham. Majeng WNA sane pacang telas, galahnyane sawatara tanggal 12 kantos 20 November, prasida ngajuang perpanjangan pinih ungkur ring tanggal 11 November galah 12 tengai. Pelaksana tugas PLT Dirjen Imigrasi Kemenkumham Widodo Eka Cahyana, kaketus saking Kantor Berita Antara, tanggal 10 November warsa 2022 maosang, WNA sane jagi ngajuang perpanjangan izin sida nglintangin surat elektronik ka Kantor Imigrasi Ngurah Rai sadurung masa berlaku izinnyane telas. Yadiastun wenten uger-uger indik pembatasan kegiatan masyarakat pinaka eedan KTT G20 ring Bali, nanging WNA kantun sida ngurus perpanjangan izin tinggal ring Kantor Imigrasi Ngurah Rai. Asapunika taler, WNA taler sida milih antuk perpanjangan izin tinggal ring Kantor Imigrasi Denpasar utawi ring Kantor Imigrasi Singaraja. Orang asing utawi penjamin sida ngirimang permohonan perpanjangan izin tinggal kajangkepin antuk prasaratnyane nglintangin email kannim.ngurahrai@kemenkumham.go.id antuk nagingin dokumen prasyarat sane pateh. Anutin data sane katureksain ring Sistem Informasi Manajemen Keimigrasian, SIMKIM, tanggal 1 kantos 9 November, kauningin wenten langkungan 7.000 diri asing sane sampun ngajuang perpanjangan izin tinggal ring Bali. Ayahan keimigrasian ring tengahin masan pembatasan kegiatan masyarakat taler kawigunayang antuk ngwantu WNA mangda sida katambakin saking resiko overstay. Bali Post nguningayang.